Madamgi Phiji kuntraga taruk suba tangkak taminarsi. Haina mana kuba kokimado tamna nungsidaba kana amana ukibra. Kumar na kari mit ying lakiba kanna hurana maso mamile kai koiduna yinglami. Adabu ma Madamgi masada layriba confident tumadi phasana thagatli. Huran ba Kumar di mamai huru layduna khangmani. Hana asumna silangwani khangdabana mahakti ichamchamna fattaba amata khalauda lakbani. Adubu asumna angangsingsina haina sinduna layramle. Phazaba maongda ikaiba pikre. Masida machanupi khaktana asumna sinba ngamloi khangi. Ahal amadi soidana yaurumgani khalaklami. Adubu ahal si kanano khangdabani. Tasingmadi ahal yawba natti. George ki kokna sanaba ngaktani. Makok yamna laybani. Adunabu 10-12 ta position holder oibani. Mabu nungsidaba kanamata sulaiti. Asumna wari watai taurabatong paumising suhanakre. Kumar sohogolaklaga magi room manunglomda changsinki. Tamna su magi room manungda changaklami. Matam khara layrudraba matong ngasi amuk changlakpaduda nuksiraklami magi kebindo. Table do the so naduna ngahakti lepi. Koilay raga karida hong balay haiduna so nushina yinglami. Miko khara layramlaga amu thoragle. Kumar gi kevinda changakle. Thong da koko hana thillaga manung changsilakpani. Pabungcha. Kumar kharadi ikai. Hau chango phamo. Tamna changsilaklaga pabungcha gi table wang madalepi. Phamnaba yaba pirabaso mahak phamde lepna hairi. Pabungcha engonda wa hining balaibra. Kari hayo haibano kemata leitine pabungcha di. Denmark fanaba kana taksin khrabani. Ma hek fabada magi mating pangba sinaba khudimukso loino thorakani. Aduga pabungcha pakhat piruno. Mara leba mi farani yeknaba sengdoklani. Aduni aina pambaso. Tamna kaya so warongdaba maongda kangthorei. Pabungcha imasigi tampakta chawrakpi aise. Ngasidi pabungcha da akibasu kitang leire. Nacha ama oina aina pabungcha gi kari thamoi sokpa tawkhrage lamsan baso ngamdre. Adubu matungda nacha aina pabungcha gi thamoi nagadaba thabak tawraso haibiyo. Sengdokjage pabungcha yawramoi haiba khangida. Fattaba marakta. Kitang marong leina waisi hairamlaga makhongdo thangdana tapni thokre. Kumar mayak krak chiksindana yinghori chatkiba machana piromda. Laksna mali khanba marakta mamit ingangang naso yinghobani Kumarna. Halloi sukan halloi. Aidi fattaba misangni. Fattaba minabu masa nungsiba khangbro. Kanam nungside. Ai isa khakna tana kanam ta nungside. Nungsiba su ngamoi. Nungsige so khande. Mane aidi oizaba thiba mapane. Isa poktabana icha nungsiba khangde haizo. Ai kaisu khande. Adubu aidi aina pamliba khuding phangnabo anagani. Ngayaki tungda pau si amok sarasan bahaurakle. Pau thuna sarasan badi hauziki matamda second amada malim sinba thungba ngamlabani. Adubu miyamgi mafamda utchaibani haibasu yauri. Noi masel khanabada media da utharakano fagi yam tai haina thina nganglakpasu yaurammi. Adubu thamkiba wafamsigi manungda karigumba ama leirabasu tamnagi mamaida taisin biramba amot pasimadi khara chamthokibana mimang thokpa ngamgadawri. Kuina leiramde chawbaga loinana mayumlomda oina halaklami. Sumangda gari khambagi makhol tabada pau yinglamba tiloga joyga su thonglomda onthoktuna yengi. Hagolaklaga tilo thoraklami mapalomda. Tamna oirambaduda imungda onsillaga harauna joy tanaba khonjal kanna haireklami. Haima ihambong aikhoi bemani. Joy tamnani hairakpada harauna magi wheelchair ado inthoraklami. Mangolda inthorakle machanupi ubada kapnok tori. Ipagi bema. Tamna kitang kapke tori. Chansillaga mapabu konsili. Mapa macha ani makto kaminarami. Pabo nachahale pabo. Joy di thaudoksida mana kaishu yawba ngamdabagi penjadabagi kapani yamna penjadana hairi. Matik chadaba napa aise karimata kanaba nate.
Icha nanggidamak mapa ay leiri haiduna. Icha nangbu mayangi mihu chang nadaba. Khanduna thambasu ngamde. Aigi laibak sibu karino. Aswan ba aibu na pao ay na fanglubagi. Ngasidi icha so awaba sida yaurare. Pabong ay kayso tawdra sidi. Punsi hai basidi singagtane. Ay kayso tawdi pabong. Tilo kapaglami. Imung sida watliba awat pa. Mayok na riba awaba kuding amata chithada khangbanina. China do maso chapmana na joyda phawribagum phawi. Ai se afaba mapok natti. Ai ta sikraga phagadabani. Hingbagisu kanadaba ai se. Hinglaga noida su hena awaba pirabani. Pabong kaygi do maina hairino. Pabong am alairambagine. Aina se yongna chatpada mateng oiriba. Pabonggi adugumba aswanmana tawdo. Nacha aingonda uttuna aigi thawna chang tahanbigano. Pabong ai thawna leibi pabonggi nacha nupine. Hairaga amu kappi. Mapa macha ani se chahi kaya lapnarubagum penasu kapminne. Chawbasu ngayhak leiramlaga adum hankre. Tamnasu tilona pusinkre. Mafi marul hongdoklaga ngayhak pathanaba. Linthoi mau kauba lakpani premiga faminaraga wari sanarami mau su yauri mapadi yauramdi. Linthoina yingoi bemau imawa haige phana saunaba leirasu mauna mapamda halaklaga leiba haibase phajaba thabak natido. Adugi su mathakta ibungona nangbu phu chaiba nate. Nangi apamba ta loina tawbani sida nangna pendrisibu karigino. Premina hayo nangi apamado mana si tawi si pamde haibado khangandadi kamaina imungna ingna chikna leidoriba. Linthoina hayo imonggi apamado suro magi pendaba hairai. Dupa amani haidana aigi pukninggi wasu khangdaba aigi kersu lawbide sidabo aina kamaina khangba ngamdoino. Aina pamlise aigidamak mana matam kaithokpibaduni aibu harawnaba tawbusu haitabaduna aina kamaina leirudoino. Linthoina nati imawa hangdabasu yadaba. Ikaigano nupasina nangona matam pide haisibo nabani matai manaw ama oibagi marisu thamnadabro. Suru kapsu kaplami thammi adubu ma aibu nungsiba yaude. Magi extugi photo tu lona yenglambani. Aina thengneisa anira ahumlak sure sida aina kamaina nungaidoino. Luhongba kuidriba matam sida pau sumai tawradi kuiradi kai oini. Linthoi kitang noklaga isi noisidine anganga chatheng mane sigi oire. Suru ai mag hanjina mangamaroi waloisilase haiso ai yare ai sumsum yamaina raktre. Premina achada thina sairei hai luhongba se phagi nate halakpiam oiningbro nang nupana ha phatte otli haidana khangma ngamdre habasu nataba lobula ingisidane thuna satko napaga taradi nang saubada loirani kaisu nataba wasigi nang nangang lisibu karino nangi dunine ningai niko ningai nati ai mana na khalido loi khangi aini yumdadagi tholakpa numittu so ngai khwaina khamdabani luhongba kuitriba matai manaw amana kayam nungsinaba adubu aigi phamdadi phangdre ai magi manakta chatpa sokngamaroi manasu ai langhaningamoy. Premina chak thongbiro ha yum panbasibo chak thongbi sanabaraba atuk yamna nangda wakhal yaudrisa karigino nangda wakhal tadraga imung mai langhange khanganuko ai khangdeko ai di chatpa sokngamoy. Ima ibema nangsubu kamai ngangnani asuk nanung kali sibu karigino. Linthoi taptharai farese premi mauni yadrabanina matam khra lehelo maduga kona mana somda lakninga kana laksarasanu aduda pau haibiro lawbala asula age. Premina aisu ikai kari haigadabano khangdre angangani sigam aongsi ka henmalle ahalai khoigi kaisu khande aikhoi komna ba ichaisu mayung mai kai palhanrobra haibabune aikhoi da mai sa habaga chapmana khre adubuni kaina badi yaba natiko nangna sukhara hayo aisu icha warake chaloki ki ko hairam laga kaya harawda linthoi do hagolaga thokre. Linthoi thokkibaga Premina machana pida phuba horakle mamai mamit set thazili nang dhalage nangda
ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ 이몽세 까나는 우스 떠오르게 라이르바 쫑람 짜다바 임발 하이도 따라바니 따라바 수로 까빠가 푸 하고라이 너희 나이닝바다 하이로 아도바 이디 숭자 짤라로이 하이르가 이몽 짱크레 프레미수 마카다 녜ꯛ 팜타라가 까파오비 이짜 팡게 이몽게 와바 캉다바 아이기 라이박시부 까리노 레가이기 맘악시다 이카이바나 술로이레 시닝가바니 에이 ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯕ ꯎꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯧ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯣꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯞꯇꯣ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯩꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤ 이붕어 이마와 해기 ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯝꯅꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯅꯤ ꯁꯨꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯒ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯝꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯩ ꯃꯔꯩꯅꯤ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯍꯩꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯎꯪꯂꯒ ꯐꯝꯍꯧꯔꯦ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯒ ꯅꯤꯡꯒꯣꯜꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯝꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯏꯔꯣꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯖꯤꯌꯣꯁꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯕ ꯇꯥꯝꯅꯥ ꯀꯔꯣꯝ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯊꯣꯏ ꯉꯛꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯣꯏꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯂꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯤꯌꯣꯁꯇ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯀꯤꯁꯣꯔꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯊꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯅꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖꯤꯌꯣꯁꯇ ꯆꯦꯜꯂꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯐꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯐꯥꯎ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯖꯣꯏꯁꯨ ꯖꯤꯌꯣꯁꯅ ꯇꯥꯝꯅꯥꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
Jeluraso, Kisorhoina Machana Pisi, Kaya Quedaro Kangi. Maramdi, Imungsiga Naxinaba Palm the Bani. Adobo, Amatari Nungai Pam Kanglamde. Chele Haiduna, Yumdagi Chatkranga, Amo Halak Bai Setabo, Karamna di Nungai Rungani. Damna, Mapi Ira Tangi. Adobo Ma, Conjel di Mahusa Mahusani. Awabo Iramdi. Mapada, Asumnai. Hoi Babong, I guess some Kandreda. I quiggy Mate, Mangone am Tonsile. Oisabatiba Oina Tokle, Magi Mapamda. I namangon the later so. Oisabayam Lobitarani. I queen a pamba, I queen a toning Wakuding, Hik the Pang Mangam Gadovanati. See the Gidine, Masu Tabak to Halasi. Gumnangam never Ipachan, Honaraga Loiri. Me, Mating Loragumsi. Dilona Adota, Ibungogiwa Amatang Sutaningi, Aigi Oinadi. I quay be Magi, Matic Chaba Bordi, Manu ini Kali. Joina Dilo, Migi Sunai Tompok Sama Machani. I quay a yet upon Maraxida, Makogi Alna, Tazinindi. No I the latringi, Lam the Nushina, Kaino when the funine. Ide to rate Tang with Tabaxi, a palmdre. Tamnana Babong. I Mabu Tabak Lak the number Haying Fasanawari Saragi. Adobo Ma in the Yam di Waro Rani. Waro Rasan Magi Punsida, Aina some Kurok Tangs in my palm tree. Soknari Balan Loitri. Makata Balandi, Aina Tangergi. Joina, Temzilagli. Yari Yari, Dilo, Jacksak Tona Torosi, Jakti Doguro. Hoyambo. Amana Amada, Nungaitabado, Amato Tona de Losenay. Midangi cha isang Toklabatunda, TV ing laga Punda Faminaringe. Dilona Nasigi and Sangdo, Moro Krakan Mamali, ADC Gitawini. Tamnana Kitankale Dilona Morok Saba a Pau Hutli, Morok Sada Banandi, Pazaramani. Ne, I might that Holokige, Adoga Mukumangi. Hiram Laga Hogalaga, Mamai laid in a chalami. Babong Ngairi, Aina Nangbo, Into Pakaktani, Chimbalna, Wakal Tamoy Ani the Kokleroidaba, Nungshibagi Korzaina, Yek to Natam Kraba Nungsi Saktamni. Congel to the set Mamai Toragle, just to Tongsil the lip Lagalay me. Tamna ira thang bahore lady kongpham lingde thamoi dadi haraun na kauze makhol di thoklam de chimba saling lamde jorso adum tabli changsilak laga joina makhong soktuna khurum lagle amu hogolak laga hairei babo aina thabak halakpada madam di leiramdre ai madam lo wala ini wahai duda tamna mapi ira thanglakle Mabulo Balak Narrator Haina was a Mayamdo, Makre Matung Inaraga Chatki Kaludraso, Mabulo Balakli Haibo Wahisidati, Nushiragle, Penjere Joyce Wahi to the Penje, Adobo Kisurgi Wahi to the Amuwakal Pate Pamo, Mayawari Sasi, Ipaga Jorso, Joy Manakta from Terakle, Joy Magi Haining Bawahido, Hirakle Yingway. Ichase nang no solution de nangi oide haidana ipa nangonda warongde warau phumsu thokte numinini humni nangna ichase kaluraga thambi bani ai kaisu khandin he haujikti ichase yumda lengdana sum lejarasanu joigi wahaidu da josto mi pairakle lauge lakchariba maksi magi maphamda khusinarak loidra kizarakle kaino pabungna takpirsibo tamna se Yumsidagi hek thoki banami today. Airi punsigi khongloini haina nasadi khanjakrabani. Aigi sagaita tinkri laizarabani. Phibamna tanjana yadabana leibak miya mangda chile haina thokandaba khangni. Mahakta aina chilabani. Babong tamnaba aingona sinabiyo. Ibungo nangse aina khwaidagi yazaba misakni. Adubu irai laina ichase nangona sinaningdre. Nangmu thazadaba natti. Nang Munusibagi Sinabangam the Bani. Babu, Nachabanushibiradi, Madame Boy Sinabio. Madame the A. Uikrabani, Agini. Mabu from the Sinabio, A. Madame Boy Amnushi.
Aina nangbu nungsi, aina nangbu pamjay, aina nangbu ngauzay. Wahaysi tamnada phongna lumna haikidraso. Joy mapamda kaptuna mabu nungsi hairakpa wahayisina tamna so kapjay. Adubo phongna isu natung ilakki haiba wahaydi haikidre maso. Joy su kappa thingbo ina mamay koy lele. Joy michana dana nizay. Madam ifamda sinabiyo. Ay malaw bala ini. Ay thawai ni madi. Thawai na pabungna phasalauraga hakchang ay buchat kraibino. Asi hairaga makhut lonaragli. Joyna lonaragli ba makhut ani duda paisilaglaga hairi. Ibungo tawhidi ne. Adum na tawgano. Ay khoina nangona sumyatsin bado ipapamdi. Ichagi sunungay na naningtam na hingzaruro. Ay gi ichadi mapa ay leiri. Ay nangam na buhot naragi. Nang isasi sinaw haidudi hairo na ibungo. George to mamit ngang silagli. Kitang sa pamolay. Joy na pairakli ba makhut ani dugi mathakta. Mana mo paisilaga makhulnik to nairi. Babong, ay na ngasi yumsigi fagak fay na lepada. Aki balay trise. Yumsigi babonggi. Madamgi minusi yung laga nati. Mabasa yung nanusirubay ni. Ngasi numita ay madam pupuda na halo ay badudi. Haibigano. Madam pudradi ay dihan mga moy. Tilo kaplaga. Ibungo, ay ko'y na nanusida ba natin eh. Ay ko'y ganak na ruba. Ngasi nang su imong gidasasida yauri ba ni. Nang bawa ba piba ay ko'y pamdre. Imausi nang gidabang matik chadre. Nang ay ko'y buwarong nuko. George kapagli kapliba sa pamda pakatsyabang mataw si yauri. Kayo no ine, adomay na haibigano. Ay madam mo yam nusiye. Ay madam mo law balakli ni. Mahabay mo na sinabiyo. Mahagimitagi pimarik ama paw. Ay tahan jaroyge. Madam mo po ba yaroy hay doon na ay batingbigano. Ay madam mo yam nusiye. Mahabu po na ay chatloy. Babo, mahabu po kino hay bagi mahutta. Ay buhat keso hatopiyo. Ay mahabu di mafam sida tanam laga han mga moy. Ay se anam kali. Hay ba inde taksi kasi yaw di chayraso. Ay kendo kalaroy. Tamna so, Diyos na magi da magkapjaba si uraga. Nusi panchong yawdrabaso yari. Pentok lagi kalai. Asuk pamjaba, asuk nusiba, pok pagi sumahiyali kalagli. Mana maram oiraga makata na wahan mapamdre. Kalabaso mapenjay. Diyos joy da pairam mamakutto thadok lamlaga. Lepli ba tamnagi manak changsilaga hairi. Madam, ay manusi hay baday ne. Pabong ni yadraso chatkrasilao. Moy na saraso ay madam hundok lang mga moy. Hayraga tamnagi makut samlaga jinglami. Adobo tamna sulao hay bayaramdi. Kaplaga machiling tileplami. Nupa si sulay silaglaga yung lami. Nupa sige masakse yung mangamda. Marulog ka na laymay da mapi tap-tap tan hayri. Ay pabong na yada ba? Mafam da chaloy. Nangay ba warong no? Madam, nangay ba nusi hay baday? Nang ginusi ba dubo nasakakikan ba nusi bro? Ay kem da kanbi dri kay gino. Ay sa karamba pibam da lay kini hay ba madam kanbi da bra? Nang manungsi ba gini? Ay nangasi nang ginatong iloy hay si. Ay gimong ginungsi na da ba maragsida. Kudong di ba maragsida. Nang mapusilaga nang napatanong na thokra di ay. Ay di kamay hingong ni. Nung si pantong yaw kidraso. Ay nasidri pao di nang gisaktam sa. Lap na yinglaga ay pingi. Nang buuraga kapag ihingba di ay ngam gani. Nang buutan na nok ni hingba to ay pamdi. Yaroy, ado yaroy, ay giloy na natsa sila o madam. Kan na ching na buwan ay tamna na yadre. Ay nang ginatong in mga moy. George machin ban chiklaga kapag hanggal at lami. Tamnagi makuto sa thadokti. Chinglaga joy gi manakta purakli. Aduga amu makuto thadoklaga joy gi makhong soktuna kurumlaga nizirakli. Pabong, madam di ay banusi bani. Madam na kiri base pabong na yaba pibida bagini. Ifam da madam sinabiyo. Pabong na yadra badi. Ay na mabu namlaga pubagi thongado yaudre. Mabu ifam da sinabiyo. Nachana yam sa ina nizabasi badi. Pabong na pibiyo. Tamnada amu on kalaga hayrai. Madam, nang sa pabong da kurum mo. Nang ay autan hingbang amoy hay baday. Pabong dayo, ay ko'y ni chat kasi.
Tamnado hiki kapakle. Nason pipna mafada soirei. Pabong, ay magi matu inkrage. Ay maga chatkrage. Tilo kaplibani angang singsigi maongda Joy su kapchay. Jorso tamnagi wahayda hina kapchay. Pabong, Madam da so ay buyam nungsibani. Mangon da so ngo. Ay na so mabuyam nungsibani. Ay ko ini kaidok na bigano. Mabuy pam na sinabiyo. Ay pabong nahalabaso. Mafam sidagi Madam po da nahaloi. Ay na chelaroba Madam se. Kaya ingon na sinabida ba no? Ay ingon na sinabiyo. Madam ba ingon na sinabiyo? Joy kapagle. Makut anina Jules ki lengzum da pairaga hugat piragle. Aduga amuksu pirang lagta mamonok laga hairi. Bhakta gi mamangda murti na kaya amkuina khangdu na leiba ngamgani. Pabong icha gi mangda mai thire. Tungda lakadaba khudong thiba khudeng maksu nakoy ani na saruk yazaro. Ngasidagi dine aigi icha gi pumna makse nang namu oiro. Aigi mahut amuk silaro. Chalo. Chatkro.